sira sei selebra loron mundiál HIV SIDA tinan ne'e iha postu Same, munisípiu Manufahi. Loron mundiál HIV SIDA ne'ebé monu iha loron 1 fulan Dezembru ne'e sei selebra ho atividade oioin iha postu administrativu Same, Manufahi. Iha mós tema nasionál ba selebrasaun loron mundiál HIV SIDA ba tinan ne'e maka "Mai ita hamutuk kombate transmisaun vírus HIV iha Timor-Leste". No atu kombate moras HIV SIDA iha rai-laran ne'e papél sidadaun hotu nian. Oinsá mak bele prevene an husi moras refere. Iha mós atividade ne'ebé sei realiza maka dada tali, sa'e buah no atividade seluk tan, hodi atrai komunidade sira mai rona informasaun, hasa'e konsiénsia kona-ba moras refere. Tanba ne'e mak liuhusi loron mundiál HIV SIDA ne'e, ita atu apela ba komunidade hotu atu partisipa iha informasaun ne'ebé sei fó sai husi autoridade sira. Informasaun sira fó sai ne'e ligadu ho preokupasaun ita komunidade Timor-Leste nian, no oinsá ita-nia organizasaun atu kombate HIV SIDA. Partida problema HIV SIDA ne'e, mas problema saúde sira komplikadu, entaun, komplikadu tanba iha liga diretamente ho ema-nia nesesidade biolójikamente, ke ema hotu susar, ema barak sees ba nia. Tanba ne'e mak nia dehan ita tenke hasa'e volume atividade sensibilizasaun ba ema hotu. Liuliu, haree ba ita-nia estatístika ida agora nian ne'e, idade produtivu sira. Idade sira ne'ebé mak iha oportunidade ba sira atu bisa kontribui ba dezenvolvimentu nasaun, atu konstrui nasaun nia futuru ne'e konsigu. Tapi agora ita-nia joven sira, ita-nia maluk sira ne'ebé idade produtivu, lakohi sira rasik gosta liu komete halo sira ne'ebé maka prejudika, tau destroi fali sira-nia saúde ka sira-nia futuru. Tanba ne'e mak liuhusi loron mundiál ne'e, liuhusi SIDA, sei, autoridade sira sei apela ba ema hotu, la iha serkeso, ema hotu atu kuidadu ho halo sira ne'ebé risku. Halo risku ne'e liuliu iha relasaun seksuál livre. Raan ita bele kendalikan. Transmisaun raan, liuhusi raan ne'ebé, liuhusi inan ba oan, liuhusi tatu, liuhusi instrumentu kloot sira ne'e ita bele kendalikan. Kala koordenasaun ho ajente sira ne'ebé mak agora ne'e utiliza daun hodi tatu, hodi halo sona, droga, hodi sira ne'e iha ospitál, iha sentru saúde sira ne'e ita bele kontrola. Ne'ebé transmisaun relasaun seksuál ne'e maka sai hela dezafiu. Halo konsulta massal ba ema hotu, komunidade hotu konsulta massal. I ka, sei halo teste raan, teste raan, fatin sira ne'ebé iha konsulta massal ne'e. Para ita bele deteta antes ema ne'ebé ona HIV, bele halo tratamentu lalais, para bele akontese buat rua, bele prevene transmisaun, no asegura ema nia saúde iha futuru, ema konsege halo teste raan. Ita selu, ita atividade seluk para atu dada ema mai, komunidade mai, mas sei halo atividade balu atu atrai ita komunidade, sei halo kompetisaun ruma ba dada tali entre sukus, ya, tali entre suku para atrai komunidade hakarak mai para bele tuir informasaun, no bele, sei bele teste informasaun. Segundu atividade seluk maka sei halo sa'e buah, sa'e buah. Tau prezente ruma iha buah leten, depois loke oportunidade ba komunidade sira ne'ebé mai sei halo kompetisaun. Ne'e la'ós kompetisaun, ne'e sira bele sa'e buah. Portantu, totál orsamentu ba selebrasaun Loron Mundiál HIV SIDA ne'e apoia husi parseiru sira nasionál no internasionál sira. Reportajen Mela Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.